тарихни чӀал са лекьен кьве лувар я. Ярали Яралиев. Кавказ сувар акъвазнава, агъзур йисар алатна, хвенава чна лекьери тӀварни чӀални хуьзава. And we call it the iPad. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. И чӀаван хийирар вири хийир квай ксариз. Вучиз ятӀани чи чилерал планшетар гьич машгьур туш. Гьа и чӀавуз им хийир авай гаджет я. Вири йисаризни гьар са пешедал машгъул ксариз. Аялриз, мектебда кӀелзавайбуруз, чӀехи мектебдинни университетрин сухтайриз, пешекарризни яш хьанвай ксариз. Куьрелди, виридазни, гьар садаз. Къе за квез зи iPad-дикайни за ам гьикӀ кардик кутазватӀа ахъайда. Эхь, iPad-дикай. Вучиз лагьайтӀа Android-дал хъсан смартфонар аватӀани, ша чна хиве кьан хъсан планшетар авач. Ава ужуз планшетар, амма абурал анжах YouTube-диз я килигиз жедайди. ГьакӀни ава хъсан планшетар Android-дал алай, амма абур лап багьабур я. iPad лагьайтӀа ужузбурни ава, кӀулан маса авайбурни, багьабурни. Ва абур вири хъсанбур. Зи гъиле авай iPad-дикай рахайтӀа, им 2021 лагьай йисуз акъуднавай кӀул я. Къе Apple-ди и iPad акъудзамач. Now, something very exciting. Гаджетрин сифтегьан везифа чаз къуллугъ авун я. Амма исятда чаз аквазвайвал, терсина инсанри чпин гаджетриз къуллугъзава. Аялар, чӀехибур, вири чпин нер смартфонра акӀурна, ацукьна, югъди. Амма iPad ахьтин гаджет туш. iPad ваз къуллугъдай алат я. Америкадин сад хьайи штатра, месела, iPad-ар мектебра кӀелзавай сухтайриз гьукуматди къачуз. Залан чанта кӀула аваз мектебдиз фидалди, абурувай са iPad гваз физ жез. Вучиз ятӀани чи патара электронный гаджетар неинки мектебра, университетрани кваз къадагъа я. Гьа и чӀавуз са iPad-да агъзуралди ктабарни, дафтарарни, лекцийрин видеоярни гьакӀса. Вири санал. Ингье кӀелзавайдаз куьмек гудай алатар. Notes, къейдер. Apple-дин хсуси акалун. Михьиз гьаваянди. И акалунда пара мумкинвилер ава. Гьар са тарсуниз кьилди папка туькӀуьрна дафтардиз хьиз конспектар кхьихь. Са кӀелзавайбуруз ваъ, маса пешекарризни и акалунди пара хийир гъин. Зун кьуртӀа, ингье и видеодин сценарий за михьиз и iPad-дал Notes акалунда кхьена, гьа акалунда за ам кӀелни ийизва. Сценарийдилай анихъ за жуван Telegram-диз яргъи макъалаяр кхьидайла, сифте гьа и Notes-да кхьизва, ахпа инай чир къачуна Telegram-диз вегьезва. Гьадалайни анихъ гьакӀни за гьа и Notes-да жуван йикъар ганар тухузва, гьакӀни мадни ацӀана-ацӀана кӀвалахар ийиз жез и акалунда. Идаз ухшар акалунар мадни ацӀанва App Store-да. Амма сад лагьайди им гьаваянди я, кьвед лагьайди минимализмдинди я, пуд лагьайди ваз iPad-дилай анихъ iPhone-ни Mac аватӀа, са гаджетдал кхьей къейд гьасятда вири гаджетрал жезва. Пулунай къачуз жезвай акалунрикай виридалайни хъсанди GoodNotes я. Имни гьа къейдерин акалун я, амма са кӀус маса къайда. Виликдай и акалун вакай садра пул гана къачуз жезвай тир, исятда анжах йиса гьикьван ятӀани пул гана кхьиз жезва. И акалунда неинки къейдер кхьиз, гьакӀни жува-жуваз имтигьанар тухуз, карточкайрин куьмекдалди дафтарар яратмишиз, гьакӀни ктабар кӀелиз жеда. Амма ктабар кӀелай къайдадикай чун са кӀус геж рахада. Вучиз iPad чирвилер къачун патал хъсан алат я? Ингье чна ахъайзава видеолекция, ам кьилди дакӀардиз акъудна дафтар ахъайзава, гьадалайни анихъ кьилди дакӀарда чавай ктабни ахъайиз жеда. Вири са экрандал. Very thin. It's just like this. Саки вири зи блог за и iPad-дин куьмекдалди тухузвайди. Эхь, белки блог бегьемди туш жедир, ерди туш жедир халис блогрин вилик, амма им анжах заз блог тухудай алакьунар авачирвиляй. ЯтӀани и планшетдин куьмекдалди за идеяяр жугъурзава, видеояр монтаж ийизва, макъалаяр кхьизва, шикилар чӀугвазва. Ингье кӀан чна и актуал сторисар. И шикилар и iPad-дал Apple Pencil-дин куьмекдалди чӀугвана. Куьрелди заз вуч лугьуз кӀанзава? Им яратмишунрал машгъул ксариз пара хъсан алат я. GarageBand-ни FL Studio манидарризни ашукьриз, Procreate шикилар чӀугвазвайбуруз, DaVinci Resolve видео монтаж ийизвайбуруз, амма заз CapCut-ни VN кардик кутаз регьят я. ГьакӀни мадни пара иер акалунар ава. Блог сагъдиз iPad-дин куьмекдалди тухуз жез. Notes-да кхьена сценарий, Freeform-да тахминан тегьер туькӀуьрна, файлра герек футажар кӀватӀна, CapCut-да видео монтаж авуна куьтягь. Вири рехъ анжах са гаджетдал кьиляй-кьилиз ийиз жеда. Эхь, и кар смартфондални ийиз жеда. Амма смартфондал акьван регьят туш. Компьютердал гьелбетда регьят я, амма компьютердал маса крар регьят туш. Watching it is nothing like getting one in your hands and feeling all of that just right right in your hands and right underneath your fingertips. Компьютердал, месела, ктабар кӀелун, макъалаяр кӀелун, фильмариз килигун регьят туш. Ноутбукдик клавиатура галайвиляй ам датӀана дуьзен чкадал эцигна кӀан жез. iPad лагьайтӀа, гъиле кьуна, кӀваляй и кьил а кьиле гъиз ктабни кӀелиз жеда, ацукьна фильмдиз килигиз эгечӀна, ахпа ам ярх хьана килигун давамаризни жеда. Шумудни са ктаб за и iPad-дал кӀелна. Рекье, лувар ганда, гьакӀ са ачух легьзе гьалтайла. За кӀелун патал пуд акалун ишлемишзава. GoodNotes, ина за жуьреба-жуьре журналар, газетар хуьзва. Boox, Apple-дин хсуси акалун, и акалун ви виртуал кьацӀ я. Ина вири ктабар хвена, кӀан хьайи чӀавуз ахъайна кӀелиз жеда. Файлар, и акалун за ктабхана хьиз ишлемишзава. ГьакӀни фад са ктаб жагъурна, ам ахъайиз кӀан хьайила, заз чизва ина заз герек ктаб авайди. And it's so much more capable than a smartphone with this gorgeous large display. Гьелбетда, за iPad анжах хийир патал ишлемишзавач. Адалайни аник ацӀан пай чӀавуз гьакӀ вахт рекьизва идан куьмекдалди. Месела, къугъунар. Асасдиз идал хъсан къугъваз жеда жуьреба-жуьре стратегийрал. Гьелбетда, зун хьиз Урусатда яшамиш жезвайбурувай пара къугъунар къачуз жедач. Азербайжанда и патахъай гьалар гьикӀ ятӀа чидач, белки са кӀус хъсан яз жеди. ВацӀун эрчӀи пата авайбуру кхьихь баянра, гьана App Store-дай квевай кӀан хьайи къугъун акалун хкиз жезвани, жезвачни, заз марагъ я. ГьакӀни iPad-дал эмулятор хкана, аял вахтар рикӀел хкиз жеда, месела, ингье сад лагьай PlayStation-дин эмулятор. Заз кӀвале PlayStation-дин gamepad ава, ам iPad-дик кутуна къугъваз жеда. Nothing like seeing it, so I'd love to show it to you now. Let's take a look at it. Туьквенрин сайтриз фена килигайтӀа, квез ана жуьреба-жуьре iPad-ар аквада. Ужузбур, кӀвалан къиметдин ва лап багьа. Инал гьим къачуда лугьудай месэла хкаж жезва. Виридалайни фад жаваб: квез гьим къачудай пул аватӀа, гьам къачу. Яни ваз 100 000 рубель гьайиф туштӀа. Сколько? 100 000 рубель. Да ты шо? Къачуна багьа iPad, кеф чӀугу. Зав гвайди виридалайни ужуз iPad я. Зи игьтияжриз килигайла, заз им бес я. Ва гьакӀни зи фикирда ацӀан пай ксариз виридалайни ужуз iPad бес я. Заз кӀанзавай кьван крар завай вири ийиз жезва идал. Виридалай багьа iPad гвайтӀани, за и видеода винел лагьай крар тир ийидайди. Амма вун яратмишунрин кас ятӀа, дизайнер, чӀугараг, патан чӀаларин муаллим, яни гьакӀ са маса муаллим, тахьайтӀа вуна яратмишунрал пул къазанмишзаватӀа, iPad Air ва я iPad Pro къачуртӀа хъсан я. Мадни iPad-дин хъсан патарикай сад ам геждалди ишлемиш жеда. Вад-ругуд йисуз гъиле хьана, ахпа цӀийи iPad къачурлани, искидини кардик кутаз жеда. Месела, фоторамка хьиз, суфрадал алай сятер хьиз, акьуллу кӀвалин мифтӀер хьиз, ктабар кӀелдайвал ва мадни, мадни. Квез интернетда пара видеояр жагъида гьикӀ инсанри иски iPad-ар кардик кутазватӀа. And we hope you love the iPad as much as we do. Куьне фикир ганатӀа, зун и видеода iPad-дин кьилихрикай раханач. Вучиз лагьайтӀа квез абур герек туш. Эхь, ина кьве камера ава, сад вилик, муькуьдни кьулухъай, са буба шикиларни я за. Бес я ман iPad-диз килигайла. Процессордин гужуникай, малуматдини чаз са хийирни гъизвач. Вучиз лагьайтӀа Android-дал алай планшетриз килигайла, Apple-дин гаджетри мягькемдиз кӀвалахзава процессордин гужуниз килиг тавуна. Анжах лугьун хьи, 2026 лагьай йисуз 256 гигабайтдилай тӀимил зигьин авай планшет къачумир. Зи планшетда, месела, са паюникай гзаф зигьин ацӀурна. Мад ацӀанбуру гузвай суал: iPad ноутбукдин паталай ишлемишиз жедани? Килигна ви игьтияжриз. Текстар кхьиз ноутбукдал регьят я. Маса залан крар ийиз ноутбукдал регьят я. Са бязи чӀавариз гьакӀ интернетдизни гьахьиз ноутбукдал регьят я. Заз планшет авайвиляй ноутбук вацра садра герек къвезвайди. Вини кьил са пудра. Вири асас крар виликдай анжах компьютердал ийиз жезвай, гила планшетрални ийиз жезва. Зи YouTube-дивни, Telegram-див ва Къадагъаграмдив агат. Куьне вуч фикирзаватӀа кхьихь баянра. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. Thank you very much.